Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat berjumpa kembali dengan channel 354 Siti Kana Pijat Urat. Di sini saya mau ngasih tutorial bahwasanya jeruk nipis ini banyak manfaatnya. Buat sakit batuk juga bisa, buat orang ketumbean juga bisa. Di sini saya mau ngasih tutorial caranya buat obat batuk dari jeruk nipis. Bagi siapa saja yang batuk nggak sembuh-sembuh, terus ada seseknya, bisa bikin sendiri untuk obat tradisional. Pertama, jeruk nipis dibelah jadi 4, lalu diperas airnya. Setelah itu ini ada gula batu, ditumbuk dulu sampai halus, lalu dicampur dengan jeruk nipis tadi. Setelah itu dikasih garam sedikit. Ini diminum pagi dan malam menjelang tidur. Insya Allah sakit batuknya akan sembuh. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.